Makan lagi, tidak lupa dengan jengki-jengki. Wow, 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 wow. Semoga kita berdoa. Amin. Ini tempe sambal terasi. Tentunya ini masakan istri tercinta, ada tempe, ada sayur. Gas. Mantap. Wow, lumayan pedas. Campur dengan sambal terasi. Tentunya resep dari istri saya. Luar biasa. Karena saya suka makan tempe, jadi selalu ada tempe. Gas. Hmm.